croeso cynnes i chi i roed fa bore yma yn enw yr arwydd Iesu Grist. Ni'n croesawu Meirion. Eto, yn diolch iddo fe am y ddau syl diwetha ac am heddi. Wedi cymryd y pwlpid am yr wythnosau yma ac arwen ni yn addoliad ni ac agor y gair i ni. Ni'n dymuno bendith ar Meirion heddi wrth fe'n harwen ni. A ddim yn gweld ar y syl yn aml dros y cwpl o fisoedd nesaf. Yn anffodus i ni, ond yn beth da i eglwys yn maes teg. Mae'n mynd i fod yn gweinyddigaethu fyna am y deufis nesaf, felly ni'n dymuno pob bendith i ti Meirion heddi a dros yr wythnos yna yn maes teg. Cofiwch ymuno ni am baned ar ôl yr oedfa. Does dim ysgol Sul heddi gan bod ni'n wyliau ysgol. Ni arfer chi dweud gyda gwyn ar y gwyneb, ond dyddi yna wedi mynd. Mae cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn yn yr adeilad, ac yna bydd dim clybiau di Gwener. Maen nhw wedi ben hefyd, maen nhw wedi ben yn wir am y flwyddyn. Ac ar hynny, jyst eisiau diolch i rhenni sydd wedi bod yn arwen y clybiau ac yn helpu trefnu ac o gymorth i'r clybiau y plant iau ar hun dros y flwyddyn. Mae'n dipyn o waith, fi'n siŵr bod e'n fraint hefyd, ond ni'n diolch yn fawr i chi am eich ymroddiad chi a'ch gwaith chi gyda'r plant yn gwerthrogi yn fawr ac yn gweddio dros y gwaith hynny. Mae Castell y Mis, dyma'r syl ola mae'n y gyfle i roi at waith Lydia Adams. Gobeithio bydd fwy o fanylion am waith Lydia gyda ni rhannu heno, ond mae cyfle i roi tan ddiwedd y mis at waith Lydia sy'n gweithio gyda myfyrwyr yn Slovenia. Ac ar y pwynt hynny, mae Lois Adams, mae hi yn gwyl y gallu dros yr wythnos hon yn yr Hay Literary Festival. Felly chi gael fe. Ond gwyl y gallu, a maen nhw'n gwneud gwaith efengylu jyst tu allan i'r oel fyna. A fi'n siŵr bod nhw'n dod ar draws nifer fawr o bobl. Felly chi gofio i weddio dros Lois a'r gwaith yn gyffredinol yr wythnos hon. Mae wedi bod yn fraint dros y flwyddyn cael Leia gyda ni, fel myfyrwraig, yn yr oedfa ac yn yr eglwys. Dyma'r syl ola Leia, wrth i ddychwelyd nawr adre dros yr haf. Mae wedi bod yn fendith cael ti gyda ni Leia. Ni'n dymuno pob dymuno da i ti dros yr haf. Ni'n cofio amdano ti yn y gweddiau ni ac yn edrych mlaen i weld ti eto mis Medi maes o law. Dyna'r coeddiadau. Y syl nesaf, bydd Nathan Monday o Eglwys yr Heath yn arwen i yn oedfaon a bydd yna oedfa gymyn yn y bore. Ac os dyw e'n mynd, bydd Meirion yn arwen i eto am 5 o'r gloch y prynhawn yma. Dyna'r coeddiadau yn ei droi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni'n gofyn i ti roi cymorth i ni nawr i ymdywelu, i ni fyfyrio ac i ystyried yr hyn i ni'n wneud wrth ddod i ddaddoli di gyda'n gilydd. Y ti sy'n ddew tad, mab ac ysbryd glân. Ti sydd yn ddew sydd yn sofran, yn trefnu bob peth. Ti sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Ti sydd ar dorsedd y bore yma. Adlwydd, ni'n diolch i ti bod ni'n cael dod ato ti am bod ti wedi trefnu ffordd i ni allu dod trwy dy fab yr arwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio y bore yma wrth ni addoli. Bydd yr ysbryd glân yn gweithio yn ein plith ni i ddangos mwy i ni o drefn yr iachawdwriaeth. Sut wyt ti wedi trefnu i achub pobl fel ni. O arglwydd, ni'n gweddio i ti fod gyda Meirion felly wrth y fe yn harwen ni. Ni'n gweddio i ti helpu ni wrth ni ganu a gwrando a gweddio a darllen. Yn arglwydd, ni'n gweddio i ti gadw pob peth arall sy'n tynnu'n sylw ni o'r ffordd. Bod ni'n gallu canolbwyntio ar hyn sydd gyda ti i ddweud. O Dduw, ni'n ymwybodol bod ni'n dod
gyda anghenion gwahanol, tymladau gwahanol, profiadau gwahanol. Ond ni'n diolch ti bod ti'n ddew sy'n gallu siarad bore yma gyda pob un ohono ni. A ni'n credu yn dy drefn di, gyda ras di, bod gyda ti gair ar gyfer pob un ohono ni, arglwydd ro Clistion i wrando, a'n gweddio bydd yr ysbryd yn gweithio yn ein plith ni, fe bod ni'n methu anwybyddu ar hyn sydd gyda ti i ddweud, trwy Meirion i ni y bore yma. Arglwydd, defnyddio'r oedfa hyn i ogoneddu dy fab, os gwyl dy fynd dda, ac o'r herwydd yn bendithio ni. Amen. Wel, croeso i'r deml. Croeso i'r deml yn Jerusalem ac Eseia sy'n yn tywys ni. Mae Eseia mynd i fewn i'r deml i ni'n cael gwybod yr union flwyddyn, y flwyddyn bu farw y brenin Iwseia. Mae Eseia yn gweld ac mae e'n clywed. Beth mae e'n gweld? Gwelais yr arglwydd, yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel, ddyrchafedig, a godrau wisg yn llenwi'r deml. Uwch law yr oedd seraffiaid i weini arno, pob un a 6 adain, 2 i guddio'r wyneb, 2 i guddio'r traed, a 2 i ehedeg. Yr oedd y naill yn datgan wrth y llall. Mae'n clywed, a dyma'r geiriau hyfryd mae'n clywed. Sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd. Y mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddent yn galw, yr oedd sylfaeni riniogau'n ysgwyd, a llanwyd y tŷ gan fwg. Mae'n ymateb i hynny, gwau fi. Y mae wedi darfu amdanaf, dyn a'i wefusau'n aflan y dwyf, ac ymysg pobl o wefusau. Ond wedyn ni mae'r un o'r seraffiad yn dod gyda'r ateb, yr union ateb oedd eisiau i'r broblem, cael glanhau i wefusau gyda, i chi'n cofio tân o'r allor. Wel, fe ganwn ni emyn sy'n seiliedig ar y darn yna, 40 yn llyfr y Minnau, glân gerubiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri, mewn olynodd seiniau dibaid, canant fawl ei harglwydd ci. 40. Ac ar ôl i ni ganu fi Rodri'n dod nôl i ddarllen y gair i ni. Thank you.
Pan ni'n dweud ffarwel i Lea, dyle fi hefyd, os wedi croesawu fflir nhw. Mae'n dda cael ti gyda ni fflir, colli un ac yn elwa o un arall. Mae'r darlleniad bore yma'n dod o lyfr Paul at llythyr Paul at yr Rufeiniaid, penod 8. Mi ddechrau darllen yn adnod 18. Rufeiniaid, penod 8, adnod 18. Rwy fi'n cyfrif nad yw dioddeddiadau'r presennol i'w cymharu a'r gogoniant sydd ar gael ei ddatguddio i ni. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am i blant Duw gael ei datguddio. Oherwydd darostyngwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd. Yn y gobaith y cael greadigaeth hithau ei rhyddhau o gaethiwed a llygredigaeth, a'i dwyn i ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd ddiwyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond na ni sydd â blaenffrwydd yr ysbryd gennym. Yr ydym ninnau'n ochneidio, yno mewn hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef rhyddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn amynedd. Yn yr un modd, y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid. Oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio, ond y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom a gochneidiau y tu hwnt i eiriau. Ac mae Duw sy'n chwilio calonnau dynol yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae tros y saint yn ôl ewyllus Duw. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu, y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Oherwydd, cyn ei bod hwy, fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd a'i fab. Fel mae cyntaf unedig fyddai ef ymhlith pobl lawer. A rhai a rhagordeiniodd, fe'i galwodd hefyd. A rhai a alwodd, fe'i cyfiawnhaodd hefyd. A rhai a gyfiawnhaodd, fe'i gogoneddodd hefyd. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn? Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll. Ac os roddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi bob peth i ni gydag ef? Pwy sydd i ddwyn cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddyheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? A'i gorthrymder, neu yng, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan. Fel y mae'n ysgrifenedig, dy fwy'n dydd fe'n rhoddir i farwolaeth drwy'r dydd. Fe'n cyfrifur fel defaid i'w lladd.
Ond yn y pethau hyn I gyd, mae gennym fuddugoliaeth lwyr, trwy'r hwn a'n carodd ni. A rwyf yn gwbl sicr, na all nac angau nac einioes, nac angylion na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greuwyd. Yn gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Dyma air Duw. Cyn gweddio, jyst sôn rhywfaint am cwrdd gweddion Nosfawrth. Gath rai ni'r fraint o fod yma gyda Rhys Roberts o y Sefydliad Cristnogol neu'r Christian Institute. Mae'n siŵr bod lot o'n chi'n gwybod bod y gwaith y Sefydliad Cristnogol yw bod nhw'n credu bod Duw wedi creu'r byd, bod yna gynllun gyda fe ar gyfer y byd sydd yn fuddiol I bawb. Ac felly maen nhw'n ceisio rhoi llais I wirioneddau bentref fel bod cymdeithas yn gallu ffynnu. A oedd Rhys yn fras yn tynnu'n sylw ni at waith cyffredinol y sefydliad, ond hefyd at bedwar peth falle yn benodol. At waith y sefydliad Cristnogol ym myd addysg yn arbennig, ac y ddystyried yn benodol, falle addysg rhywedd, addysg ynglyn â hunaniaeth pobl sy'n mewn ysgolion, ac yn ceisio herio hynny, a bod yn lais wrth I ddeddfe cael ei greu ym myd addysg. Ac yna hefyd, falle'n arbennig o frawchus o'n i'n tymlo Nosfawrth, y ddeddfwriaeth sydd yn ceisio cael ei baso yn y Llywodraeth ym Mhryden a'r ddeddfwriaeth ynglyn â therapi troi neu conversion therapy. Mae'n bosib bod y ddeddf yna yn golygu bod yn anghyfreithlon I alw pobl, enghraifft I edifeirwch, ac I ystyried, I bobl ystyried bod rhywbeth yn bod a bod angen newid yn eu bywydau nhw. Ac yn amlwg, y bydde hynny'n gwneud, neu bydde'n gam tuag at wneud efengylu yn anghyfreithlon. A chredu yn yr efengyl yn ffordd yn anghyfreithlon. Felly oedd nid yn unig addysg, ond hefyd deddfwriaeth hynny ar therapi troi, neu conversion therapy. Mae'r sefydliad hefyd yn rhoi cymorth cyfreithiol I unigolion. Wnaethon ni wylio fideo ddyn oedd yn pregethu ar y stryd a rhywun wedi gwneud cwyn ar heddlu I arestio fe ac yn rhoi achos yn ei erbyn e. Ac yna oedd yn enghraifft o y ddeddfwriaeth ble chi ddim yn gallu dweud wrth rhywun falle bod nhw'n anghywir. Ond hefyd oedd y sefydliad wedyn gallu camu mewn a rhoi cymorth cyfreithiol i'r person nhw. Fi'n siŵr bod chi'n ymwybodol yn y newyddion, unrhyw bryd mae Cristion, os mae wedi colli swydd, neu os mae'n rhyw achos yn erbyn Cristion, yn aml mae'r sefydliad Cristnogol yn defnyddio I arbenigwyr cyfreithiol nhw I gefnogi y pobl hynny. Ac yna, yn bedwerydd, a falle yn amserol I ni nawr, gyda newyddion wrth os hon, maen nhw'n rhoi y gwybodaeth am wleidyddion, am ei record pleidleisiwn er enghraifft, am yr hyn mae pleidiau gwahanol yn sefyll os ydym yn cefnogi unrhyw blaid fel sefydliad, ond mae yna lot o fanylion I Gristnogion I helpu ni I wneud penderfyniadau doeth wrth I ni ystyried yr etholiad cyffredinol sy'n dod cyn hir. Mae manylion fi'n meddwl, nid yn unig ar gyfer aelodau seneddol yn San Steffan, ond hefyd fan hyn yng Nghymru ac yng Nghaerdydd. Ac felly, mae lot o daflenni gwahanol ni wedi cadw o Nosfawrth fan hyn, cymrwch rhai ar ein, ac os ych chi'n dymuno,
cael mewn cysylltiad gyda'r sefydliad yna. Mae yna garden fan hyn, a mae hynny am ddim i'w bostio. Falle bod lot o'n chi nabod Rhys yn barod, mae wedi bod yn byw rhwng y cornel, a fi'n siŵr allwn ni baso nhw ymlaen iddo fe yn uniongyrchol. Ond cymrwch gyfle i edrych ar y manylion ac i ddarllen mwy ac i ddefnyddio'r adnoddau sydd gyda nhw. Just ar y nodyn hynny, cyn bod ni'n dod i weddio, sy'n gwybod y rai chi wedi gweld y newyddion dros y cwpl o ddyddau diwetha, y meddwl am ddylanwad Crist yn ein byd ni, bod yna bod yna bar o genhadon o'r unedlaethau wedi cael ei llofruddio yn Haiti, felly bod chi bod yn dilyn y newyddion yma Haiti, a bod yna darfysgwyr mwy na lai wedi cymryd rheolaeth o'r wlad, a gwlad sydd bod yn ansefydlog am gyfnod hir ty beth. Ond oedd yna genhadon ifanc gael ei galw gan yr arglwydd i Haiti a gyda nhw i llofruddio yn ystod y dyddiau diwethaf. Fi'n siŵr bod yna genhadon eraill ar hyd a lled yn byd ni bore yma yn dioddau ac yn cyfarfod bore yma, nid fel ni, ond mewn ofn a dychryn. Ond ni'n weddio dros nhw. Swn ni ganu cyn gweddio? O ie, wrth gwrs, swn ni ganu cyn gweddio. A mae'r gan yn ymwneud â gweddi, felly fydd e'n helpu ti pan ddei di nôl i weddio. I ni'n dal yng nghynteddoedd y deml, ond fan hyn teml y nef, gorsedd, gref a chyffeiriad mawr. 23 yn yr atodiad, fe godwn ni ganu ac wedyn ar Roger i weddio. A'i geni
yn newyddio. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti yn barod am yr hyn i ni wedi clywed a chanu gyda'n gilydd a myfyrio arno yn barod y bore yma. Ni'n diolch i ti bod air di yn realistig am y byd i ni'n byw ynddo fe. Bod yn fyd o ddioddefaint, bod ni'n mynd i ddioddau. Arglwydd, ni'n gwybod y bore yma bod rhai ni'n plith ni yn dioddau. Rhai ni'n gwybod amdano. Rhai sy'n dioddau mewn ffyrdd nad ni'n gwybod a sydd ddim yn dymuno rhannu. Arglwydd, ni'n diolch i ti hefyd bod air di yn cynnig gobeith i ni. Ta beth i ni'n ei brofi yn y byd hwn. Ac Arglwydd, diolch i ti bod y gobeith hynny ddim yn jyst yn eiriau gwag, neu yn rhyw obeth bod rhywbeth gwell o'r glaw i ni rhywbryd o bosib, ond bod yn sicr ac yn gadarn am mai ti sydd wedi i osod e. Ac Arglwydd, ni'n diolch i ti bod yn wir os ni wedi cael yn galw y gen i ti yn y lle cyntaf, yna bod ti yn barod mewn gwirionedd, bod e mor sicr â hynny wedi'n gogoneddu ni. Arglwydd, mae'r pethau yma yn ormod i ni, yn rhyfeddol i ni, ond ni'n diolch i ti am y fath gwirionedd, ac yn wir ni'n diolch i ti bod y gwirionedd yna, bod pob peth yn cydweithio daioni rhai sy'n dygaru di. O Arglwydd, ni'n diolch i ti bod hyn i gyd yn bosib trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti bod wedi dioddau. Ni'n diolch i ti bod wedi dioddau mewn ffyrdd na allwn ni hyd yn oed i amgyffred. A bod hynny mwyn achub ni rhag y dioddefaint mwyaf posib. Bod ni yn gaeth yn pechod ni ac o'r herwydd yn gwynebu llyd a digofaint Duw, fel ni clywed yn barod, Duw sanctaidd. O Arglwydd, ni'n diolch i ti bod Crist wedi prynu lle ni, wedi prynu yn gobeith ni, a bod ni nawr yn rhannu yn y gobeith hynny, bod ni nawr yng Nghrist a cael mwynhau holl freintiau y bod yn blentyn i ti, y Duw byw. O Arglwydd, ni'n gweddio neu di wneud ni yn fwy ymwybodol o'r hyn wyt ti wedi wneud trosto ni. Bod ni yn deall y pethau hyn yn fwy, a bod ni'n profi nhw fwy yn ein colonnau ni. Fel bod yn bywydau ni yn cael ei byw mwyn clod a gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio bydd yr ysbryd yn argyhoeddi ni o'r gwirioneddau yma. Ac os yna bobl yn ein plith ni y bore yma, sydd ddim yn credu, neu os ni wedi dod gyda calonnau sydd yn galed, neu os ni wedi dod wedi blino, neu yn dioddau mewn rhyw ffordd, o Arglwydd, ni'n gweddio bydde gobaith a chysur yr efengil yn newydd i ni y bore yma, a bydde hynny yn dwy'n clod i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio dros y waith y Christian Institute ac yn cofio am Rhys yn arbennig yn y gwaith nhw ac yn cofio am ein byd ni Arglwydd. O Dduw, ni yn y brawychu wrth ystyried mor bell mae'r byd yn mynd, ein cymdeithas ni yn mynd o'r air di, o'r pethau da wyt ti wedi gosod yn ei lle ar gyfer cymdeithas. Arglwydd yn gweddio i ti i roi doethineb y Cristnogion hynny sydd mewn rôl pwysig mewn llywodraethau, mewn ysgolion, mewn busnesau, mewn cynghorau. Ni'n gweddio bydde ti yn cadw nhw rhag yr un drwg, y bydde ti yn cadw nhw rhag
cwympo, a bydde ti yn cadw nhw yn ifydd i thair di. Arglwydd ni'n gweddio a drosto ni wrth i ni geisio byw yn gywir o ddydd i ddydd. A bydde ni yn halen ac yn oleuni ble ti di roi ni. A bydde hynny yn effeithio rhai o'n cwmpas ni. Ni'n gweddio i ti gwneud ni yn bobl, yn Gristnogion cyfrifol, sydd yn gwneud siŵr bod dy lais di i'w glywed wrth i faterion gwahanol cael ei ystyried a'i dadle. Pinau mewn y llywodraeth neu ar lefel llai. Arglwydd ni'n gweddio bydde dy ras cyffredinol di ar waith. Ond hefyd bydde ni'n gweld gras arbennig hwnnw sy'n dod trwy Iesu Grist. Bydde ni'n gweld hynny ar efengil ar waith yn ein cymdeithas ni. Nid yn unig bydde deddfe newid, ond bydde bywydau newid trwy efengil yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio dros y plant yn arbennig a dros pobl ifanc yr eglwys yn arbennig wrth wynebu y her y credwau yn hoes ni yn i'r ysgolion, mewn prifysgolion, gyda'i ffrindiau. Ni'n gweddio di helpu nhw i weld beth sydd gyda ti i ddweud ac i weld bod beth sydd gyda ti i ddweud yn dda ac yn dda i bawb ac helpu nhw i sefyll yn gadarn yn erbyn yr un drwg ac i fod yn halen ac yn oleuni ble ti wedi gosod nhw hefyd. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ti yn galw rhai i fod yn halen ac yn oleuni i ti yn bell o'i cartre. A ni'n meddwl am y par yna yn Haiti sydd wedi colli i bywyd. Arglwydd, ni'n gweddio byddai gwaith nhw a'i tystiolaeth nhw ddim yn ofer. Arglwydd ni'n gweddio dros y rhai nath cymryd i bywydau nhw. Arglwydd ni'n gweddio, odyn am gyfiawnder, ond yn fwy na hynny arglwydd ni'n gweddio dros y pobl yna. Bydden nhw hyd yn oed oherwydd bod nhw wedi cymryd bywydau y cenhadon yma, rai sy'n dygaru di, bod nhw'n dod i ddarganfod bywyd i hunain yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio dros teuluoedd y bobl hynny, yn gweddio i ti roi ysbryd o drigaredd nhw, ac hefyd, fel ni wedi clywed bod yn mynd darlleniad, yn ei galar, ni wedi rhoi cysur a gobeith iddyn nhw. Arglwydd ni'n gweddio dros dy waith di yn Haiti, yn gweddio y bydde ti'n llwyddo'r gwaith hynny, a bydde y byd i gyd yn gallu gweld. Bod hwn yn waith, mae dim ond ti sy'n gallu gwneud, yn dwy'n heddwch ble mae yna drais. O Arglwydd, ni'n cyflwyno'n byd i ti, ni'n cyflwyno'n gwlad i ti, ac yn gweddio i weld mwy o ddylanwad yr arglwydd Iesu Grist ar y fengil yn ein plith ni. Nid yn unig ar air neu mewn gweithred, ond yn y galon. Arglwydd, i wneud hynny, mae angen dysbryd. Ni'n gweddio i ti drigarhau ar ein gwlad ni, arno ni, yn hunain fel eglwys, yn gweddio i ti yn dy ras i fendithio gygoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae yna llai o blant, ond wy'n bynnag sydd yma, Neu chi di aros gatre, da iawn. Does sy'n man yn debyg i gartref. Wythnos, neu dim byd, efe? Neu dim byd. Rwy eisiau cyflwyno chi i berson arbennig y bore yma, a'i enw fe yw Aaron. Chi wedi cwrdd â Aaron? Na, gallwch chi weld am un munud.
Wel, roedd Aaron yn berson pwysig yn yr Hen Testament, dechrau'r Beibl. Roedd gan Aaron frawd. Rwy'n a brawd neu chwaer yma? Brawd neu chwaer? Brawd neu chwaer? Ie. Yeah. Roedd gan Aaron frawd, a enw brawd Aaron oedd Moses. Enwog. Roedd ganddo chwaer o'r enw Miriam. Rwy'n nabod Miriam, a mae hi'n hoffi dawnsio hefyd. So, Aaron, Moses a beth ydyn nhw'r chwaer? Miriam, da iawn. Wel, roedd Aaron yn fachgen bach, ond i ni'n mynd i neidio, chi'n meddwl faint o flynyddoedd ni'n mynd i neidio yn ei fywyd e, oedd e'n fach, beth oedd o'n ti? 9. Wel, oedd Aaron, yn yr cyfnod fi'n mynd i sôn amdano yn ei fywyd, roedd Aaron yn 80. Nawr, o'n ni'n meddwl pan ych chi'n 80, dim jobs da chi. Eistedd lawr, mwynhau, dim byd i wneud, wedi ymddeol. Ond, dyma job Aaron, oedd e'n goffo mynd i'r lle yma. Hwn yw'r tabernacle, pebyll, pabell mawr yn y canol, ac roedd Aaron, oedd y person, roedd Duw wedi dewis, dim Moses, Aaron, i fynd i fewn i'r babell yna. A ddo ddim yn mynd mewn i'r babell i fyta crisps a cael pop a mach o goffi. Oedd y gwaith pwysig dy fe. Fe oedd yn mynd mewn i'r babell, ran o'r babell yna, i weddio dros y bobl. I siarad gyda Duw. Na beth yw gweddio, na gyfe. Pan ni'n gweddio, ni'n siarad gyda Duw. A weithiau, oedd y bobl wedi gwneud pethau drwg. I weid y gwir, oedd Aaron ei hun mewn cyfnod yn ei fywyd, nath Aaron rhywbeth drwg hefyd. Ond oedd Aaron yn mynd i fewn, ac oedd e, gair bach newydd i chi'n arad, gair newydd, oedd Aaron yn eiriol. Chi'n gwybod beth yw eiriol? Wel, gweddio. Ond gweddio, dim, gweddio gyda tymach o passion. Oedd e'n gweddio'n dair. Oedd e'n pledio weithiau. Ydych chi'n neud na weithiau? Chi'n gweud, Mam, allai aros lan heno, dwi'n eisiau mynd i'r gwely. Neu weithiau chi'n gweud, Mam! Chi'n pledio. Chi'n dechrau eirio. Chi'n really, please! Wel, oedd Aaron yn mynd mewn ac yn pledio. Oedd e'n gweddio dros y bobl. Blynyddoedd wedyn ni, wel, chydig o blynyddoedd wedyn ni, oedd na yn lle y babell, roedd na deml. Mae hwn yn llun fach iawn, yn dweud, ond oedd y deml. Ac roedd Aaron yn mynd i fewn, nid jyst trwy drws yr dechrau ac i'r canol, ond i fewn i'r lle mwyaf sanctaidd, mwyaf glân. Os na rai ystafelloedd yn yr ysgol, i chi ddim fod i fynd i fewn iddyn nhw. Oes, pa stafell? Tai bach y merched, ta iawn. Custine Institute, ta iawn. Right, tai bach y merched, da iawn. A tai bach y merched. Chi'n just gallu cerdded mewn i stafell yr athrawon. Just mewn â chi, hello miss, shwmai sir? Na. A stafell y prif, neu beth fi'n mynd i alw'r bore yma, yr archathro, chi'n gallu just cerdded i mewn? Stafell, na. Wel, doedd dim pawb yn gallu mynd mewn. Dim ond, beth oedd enw'r boedd yn mynd mewn? Aaron. A wedyn ni fi eisiau chi weld siwr oedd e'n gwisgo. Oedd e ddim jyst yn gwisgo jeans i fi mewn. Edrychwch ar beth oedd e'n gwisgo. Boes, bach. Unwaith y flwyddyn, ni'n cael gweld pobl yn gwisgo eitha tebyg i hwn, nag i ni. Chi wedi gweld nhw'n Steddfod? Right. Ond, mor llachar, mor neis, ond oedd popeth oedd e'n gwisgo yn golygu rhywbeth. Ydy ti'n gwisgo trainers achos rhywbeth arbennig? Wyt, pam? Right. So mae pwrpas i'r trainers. Ydych chi'n gwisgo trainers chi, a lliw pert? Os pwrpas ydyn nhw? Pam? Wel, mae pam fan hyn.
fi di'n gofod dweithio chi fi'n credu, wedys i prifathro, wel, enw Aaron oedd yr dim dderwydd, yr arch o ffeiriad. Oedd lot o ffeiriad, lot o ddynion yn gwasanaethu, ond oedd na un, mewn ffordd fe oedd y bos, dros nhw gyd. Arch o ffeiriad, chief. Ac oedd popeth oedd yn gwisgo'n bwysig, ond fi eisiau tynnu sylw i un peth. Na i ddim mewn fyna, neu byddai bod nhw'n gwmpo. Ydych chi'n gweld reit ar gwylod y gwisg glas, ydych chi'n gallu gweld beth sydd fyna? Oedd rhywun wedi bod yn gwynio pethau pwysig reit ar gwylod y gwisg glas. Chi'n gallu gweld nhw? Modeli o pobl? Na, dim pobl. Mae yn anodd gweld, dwi ddim yn llun gwych. Eles i gormod o amser wrth y trewilo am y llun gorau, ond ddim lot. Wel, os byddwch chi'n mynd rownd, oedd na un peth yn siap pomgranad. Pomegranate. Os rhywun yn licio pomegranate, a fi, sydd pomegranate, pethau bach pomegranate, lliw y pomgranad. Wel, oedd pomegranate bach, a wedyn, oedd clychau bach. Clychau bach o gwmpas. So, pam byddai'n symud, beth o'ch chi'n clywed? Da iawn. O'ch chi'n clywed y clychau. Ac os oedd e'n symud, wel oedd e'n fyw, nag oedd e. Nawr, oedd e'n mynd i fewn, chi'n cofio, i'r lle special, neb arall yn cael mynd, mewn i'r cysegr yw enw'r lle, gofnwch eich rhieni i esbonio cysegr eich chi. Oedd e'n mynd mewn i'r lle special i siarad gyda Duw, ac oedd e mor bwysig, oedd rai o'r bobl yn meddwl weithiau, mae'n mynd mewn a mae'n mynd i sôn am ymhechod i. Ac oedd e ddim yn berffaith, oedd e'n mynd i sôn am ei bechod e. Ydy e'n mynd i fyw? Ydy e'n mynd i ddod mas? Felly bydd rhywbeth ofnadw yn digwydd iddo fe. So, beth ych chi'n meddwl o'n nhw'n gwrando arno i weld? Ydy e'n mynd i ddod mas? Beth ydyn nhw'n clywed gynta? A bydden nhw siŵr o weid, mae e'n fyw. Ac os yw e'n fyw, i ni'n cael byw. So, sŵn y gloch. A chi'n gwybod, oedd na ferch. Oedd hi hefyd yn ifanc unwaith, a enw hi oedd Ann. Ac oedd Ann wedi clywed darllen y Beibl, ac wedi clywed, falle bod ei rieni hi, falle bod athrawes ysgol Sul, fi ddim yn siŵr, o'r manylion. Mae rhywun yma, bydd siŵr o fod yn gwybod y manylion. Ond oedd hi clywed am y gloch, Ann Griffiths. A mae'n ysgrifennu. Falle byddwch chi ddim yn deall hwn, ond fi'n meddwl bod e'n gret. Mae'n dweud, i fi'n llesg. Mae fel byw mewn storm. Ond, fi'n mynd i fynd ymlaen fel Cristion, ac mae'n gweld beth i ni wedi bod yn canu amdano bore, mae'n gweld Iesu Grist, a mae'n gweld Iesu Grist fel Aaron, fel arch o ffeiriad, gwregus airaidd. Mae'n gwisgo rhywbeth air o gwmpas y canol. A wedyn ni, dyma'r llinell, wrth ei odrau, hynny yw gwylod y wisg yma, clychau'n llawn o sŵn maddeiant. Os oedd Aaron yn symud, a chi'n clywed y beth, mae e'n fyw, a oedd hwnna'n meddwl, mae Duw di maddau. Mae Duw di maddau'n pechod ni, mae di maddau i Aaron, mae di maddau i ni, sŵn maddeiant i bechadur ar gyfrif yr anfeidrol iawn. Mi'n mynd disgwyl chi ddeall na i gyd, ond oedd Iesu Grist i marw ar y groes, a dde fel sŵn cloch, mae pechaduriaid fel chi a fi, chi yn neud pethau drwg weithiau chi? Chi yn meddwl pethau drwg weithiau? Ma'ch rhieni chi'n mynd fel ein hefyd, a maen nhw hefyd, ni gyd yn. Ond mae Iesu Grist yn maddau i ni. Wedyn ni, ysgrifennodd un arall, mae sŵn y clychau'n chwarae wrth odre Iesu mawr. Mae'n meddwl am Iesu Grist fel Aaron, mynd i mewn i'r teml y nef, ac mae Iesu'n fyw, a beth mae hwnna'n meddwl? Ni'n cael byw. So, mae sŵn y clychau'n chwarae wrth odre Iesu mawr, ac arogl y pomgranadau
yw clywed ar y llawr, maddeiant I bechadur, yn effeithio I fwynhad mwyn yr aberth difau a lwyr wadlonau'r tal. Oedd Ann Griffiths yn falch bod y clychau'n canu. So, pan chi'n clywed clw sŵn y gloch, beth chi'n meddwl? Beth chi fod I feddwl? Beth I ni fod I feddwl? Athro Ysgol Sul? Sŵn y gloch, ni fod I fynd i'r Ysgol Sul. Ond, pan chi'n clywed sŵn y gloch nawr, cofiwch, mae Duw yn maddau. Mae Duw yn maddau pob peth I fi. Wel, gewn ni weddio eto cyn bod ni'n canu. I ni yn diolch I ti o arglwydd ein Duw fod Iesu Grist yn archoffeiriad I ni. Fe yw'r un mwyaf pwysig. Bod ni'n gallu dod at ti, mae e'n gweddio trosom. Mae yn gweddio dros y plant yma'r bore yma, a'n rieni ni, a'n mam gi, dad ci, nain, taid, ffrindiau, ysgol, yn gweddio'n arbennig dros y rai sydd yn credu ynddo fe. Ac mae e'n gofyn am nerth I ni, nerth I lawenhau, wrth I ni clywed ma na fyddeiant yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae fel sŵn cloch hyfryd, clychau hyfryd, newyddion da am Iesu Grist. Felly o arglwydd, bendithian i'r wythnos yma ar yn gwyliau. I ni'n diolch bod ni'n cael amser I ffwrdd o'r ysgol, bendithia athrawon, prif athrawon, wrth nhw gael peth hoi'r wythnos yma. Bydd pawb yn cael ei cadw'n saff ac yn ddiogel. Amen. Wel, yn ôl i'ch set. Bydd ddim cloch bod yma, os yw'n ysgol. Cant a thri, os ydych chi'n defnyddio llyfr y mynedd, ni daflo maint chwilio rwan.
Wel, ar fore Sul cynta y mis yma, gawson ni yn cymell I feddwl am esgyniad yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn ni, ail Sul y mis, gyson ni weld fod esgyniad yr arglwydd Iesu Grist i'w ddeall fel I ddyrchafiad yn ôl at y tad yn frenin ac yn arglwydd. Ac wedyn ni, geson ni weld fod wedi mynd yn ôl i'r nef mwyn tawallt yr ysbryd glân ar yr eglwys. A hynny yn ei dro yn galluogi yr eglwys I fynd allan o Jerusalem I Judea, Samaria ac I bellafoedd y ddaear. Cawson ni yn atgoffa yn y comisiwn fod awdurdod Crist, anogaeth Crist ac addewid Crist. Addewid I fod gyda'i ddisgyblion yn gysur ac yn gymorth iddyn nhw. Wel, y bore yma, ni'n mynd ymlaen gyda'r gyfres fer yma yn meddwl am beth mae Iesu Grist yn gwneud drosom yn awr yn y nef. O'r nef, fe dywalltodd I ysbryd arnom, yn y nef mae e'n eistedd ar ddehailaw y tad, ond ydyw e'n gwneud rhywbeth. Ydy'r arglwydd Iesu Grist yn gwneud rhywbeth drosom? Wel, mae'r emyn yn barod wedi eich paratoi chi, bod wedi esgyn yn ôl i'r nef I eiriol ac I Pantycelyn gogoniant yr eiriolaeth I eiriol dros y gwan. Nawr, llaw lan, ydych chi'n teimlo fel na weithiau, eiriol dros o fi felly, achos I fi mor wan, I fi mor llyddiedig, I fi mor ddiamadferth fel Cristion, os na cymorth ar gael I weiniaid y llawr ar eglwys y bore yma. Wel, oes medd Duw, yn dyfynnu emyn arall, oes medd Duw. Wrth eistedd ar ddehailaw y tad, mae e'n dal I gofio amdanom ni. Nid wy'n angof, nos na dydd. Mae e'n cofio amdano fi. A'i eiriolaeth sy'n dangos hynny mewn ffordd ryfeddol. Ryfeddol o gysurlawn gobeithio I bob un ohono ni. Wel, fel nes I sôn wrth y plant, eiriol yw gweddio. Yn y darlleniad geson ni'r bore yma o lythyr Paul at yr Efeinied, y cyfieithiad sydd yn y fan yna yw ymbil. Mae'r ysbryd yn ymbil, I ni'n ocheneidio, felly yr ysbryd yn ymbil, ni'n ocheneidio, a mae'r arglwydd yn ymbil, ond y gair gwell bydde eiriol, siarad ar yn ran ni. Ydych chi bod mewn sefyllfa ymbell I waith, a chi'n dweud, o'n I ddim yn gwybod beth I weid. O ddim syniad y fi, beth o'n i'n mynd I weid nesaf. Ac yn ymal iawn, chi'n teimlo fel Cristion. I ni ddim yn gwybod sut I weddio weithiau, I ni ddim yn gwybod beth I ddweud. Ond mae'r union air, mae'r union goslef y gair, mae'r frawddeg, mae'r cymal, mae'r dymuniad, mae'r deisyfiad, mae'r ymbil, gair arall yw erfyn, mae gyd yn cwrdd yn berffaith yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, mae yna sôn am hyn, fi newydd sôn am yr adnod yn Rufeinied 8, 34. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist yw'r un a fi farw yn hytrach a gyfodwyd, yr un sydd ar ddehailaw Duw, yr un sydd yn ymbil, eiriol, trosom. Neu, epistol Iowan, yn ddarlun hyfryd, fy mlant, a rwyf yn ysgrifennu'r pethau hyn atoch i'ch cadw rhag pechu. Ond,
os bydd rhywun bechu, dyma'r newyddion da, mae gennym eiriolwr. Fel yr oedd Israel gynt yn llawenhau y Moses, fe oedd yr arweinydd, ond Aaron oedd yr archoffeiriad, yr eiriolwr. Mae'n ddiddorol yn diwedd fod na trafferth siarad gyda Moses, yn ôl beth mae'r Beibl yn dweud ni, doedd e ddim mor dda yn siarad. Wel, roedd Aaron yn gallu siarad, ac yn siarad yn dda gerbron Duw ar ran y bobl. Y mae i ni eiriolwr gyda'r tad, nid Aaron, un gwell nag Aaron, Iesu Grist, y cyfiawn. Doedd Aaron ddim yn hollol gyfiawn. Chi'n cofio i bechod cymell pobl Israel yn eu cwyn fod dyn ni ddim yn gallu gweld Duw. Mae Duw yn anweledig, mae Duw yn bell. Fel y bobl o'n cwmpas ni, fel y gwledydd a'r cenhedloedd o'n cwmpas ni, newn ni gael rhywbeth gweledol, gewn ni llo air. A hwn fydd yr arwydd o Dduw yn plith ni. Wel, pechod llwyr oedd hynny, ac Aaron nath arwen nhw, ac fe dalodd Aaron y pris wrth gwrs. Felly doedd Aaron ddim yn hollol gyfiawn, ond oedd e yn y swydd, oedd e'n neud y gwaith. Ond yna fan hyn, mae yna un gennym eiriolwr gyda'r tad, Iesu Grist, y cyfiawn. Mae e'n berffaith. Ond, rwy am ffocysu ar adnod bore yma yn Hebreaid. A dyma'r adnod, Hebreaid 7:25. Dyna pam y mae ef hefyd, mae'n sôn am Iesu Grist, yn gallu achub hyd yr eithaf y rai sy'n agosau at Dduw trwyddo ef, gan ei fod yn fyw bob amser. Mae e'n fyw bob amser i eiriol drostynt. Dyma'r adnod. Ac rwy'n dewis yr adnod yma o'r union lyfr yma am reswm arbennig. Mae'r llyfr at yr Hebreaid yn cael ei ysgrifennu'n arbennig at y Cristnogion cynnar hynny oedd o gefndir a thras Iddewig. Hynny yw, mae yna fydd yn y llythyr wrth gwrs i bob cenedl ddyn, i bawb. Ond pan gafodd ei ysgrifennu am y tro cyntaf, roedd yr awdur yn meddwl yn arbennig am y Cristnogion hynny oedd yn dod o dras ac o gefndir Iddewig. Yr Hen Testament, hanes yr Hen Testament, cymeriadau yr Hen Testament, traddodiadau, cyfreithiau, cyfamodau yr Hen Testament oedd mwyaf cyfarwydd iddynt. Ac fel rwy'n dweud, un o'r ffigyrau mwyaf pwysig yn eu hanes nhw oedd yr archoffeiriad. Yr archoffeiriad a'i waith, yn gyntaf yn y tabernacl, wedyn yn y deml. I waith ynglyn ag offrwm ac aberth. Fe oedd eu cynrychioledd nhw ger bron Duw, a hefyd fe oedd yn cynrychioli Duw ger bron y bobl. I weddiau, yn eiriol drostynt yn y lle sanctaidd olaf. Ond yn awr yng nghyfnod y Testament Newydd ac yn y cyfnod i ni'n byw ynddo nawr, does dim tabernacl, na theml gweledol. Does na dim gweinidogaeth daearol a offeiriadol. Ac felly, y temtasiwn i'r Cristnogion yn y Testament Newydd, y Cristnogion roedd yr awdur at yr Hebreaid yn ysgrifennu, oedd i'n meddwl, wel, ni'n colli'r pethau yma, chi'n bod? Ni'n colli'r pethau yma. Ni'n colli'r archoffeiriad. Oedd yn rieni, nains a'n taids ni'n sôn am, esgyn gyda'r lluoedd, mynd i'r deml, mynd i fyny i Jerusalem, mynd i'r gwyliau, a'r archoffeiriad. Dylech chi weld i wisga. Chi'n cofio clywed y cloch? Ni wedi clywed yr holl hanes na. Wel, does dim byd yn ni. Does dim byd gweledol fel na gyda ni weld. Ac y teimlad yma, y temtasiwn oedd i meddwl bod nhw, Cristnogion y Testament Newydd, yn glotach
yn llai breintiedig na rai yr Hen Testament, hyd yn oed yn ddiffygiol. Yr holl bethau yma wedi cymryd I ffwrdd oddi wrthyn nhw. Ac yn olaf ac yn bennaf, fel rhan o waith yr archoffeiriad mawr, wel, pwy sydd yn eiriol droston ni nawr? Wel, I ni'n gwybod yr ateb yn syth yn dyn ni. Ond eto meddyliwch chi am y Cristnogion cynnar yma, y rai cynharaf I gyd, yr eglwys fore, llyfr yr actau, roedd Iesu Grist, pan oedd ar y ddeiar, fel gewn ni weld mewn munud, yn gweddio drostyn nhw. Oedden nhw wedi bod rai ohonyn nhw, Pedr, Iowan, Iago, a nifer o rai eraill, wedi bod yna clywed I weddiau fe. Ond nawr mae wedi mynd yn ôl i'r nef. Mae wedi cael ei ddyrchafu yn y nef. Athrawiaethau hyfryd, ond chi'n gwybod, dyw e ddim quite yr un peth a'i gael gyda ni yn y fan hyn. Felly, mae holl pwyslais y llythyr at yr Hebreaid yn dweud eich chi ddim yn glotach. Yn wir, eich chi'n fwy breintiedig. Oherwydd dros dro oedd y deml a'r archofferiadaeth a'i weddiau a'i eiriolaethau, ond yn awr. Mae yna berson tragwyddol. Mae yna waith tragwyddol, mae yna eiriol tragwyddol yn digwydd. I chi ddim yn angof nos na dydd. Felly yr eiriolaeth hynod yma sydd yn cael ei bwysleisio yn y seithfed benod ar union adnod yma. Ac o'i am casglu'r cyfan I y bore yma o dan tri pennawd. Wrth wneud hyn, nath yn feddwl I yn ystod yr wythnosau diwethaf yma, yn ôl ac yn ôl I 1976, Aberystwyth. Oeddech chi yno? Ac oeddech rai ohonoch chi. 1976, am 4 bore, a nynne rai ohono ni newydd ddod yn Gristnogion, cawson ni gwledd o dan arweiniad, medrus, gofalus, cynnes, Arthur Pritchard. A pob bore I bwnc oedd, heddiw mae'n eiriol. Eiriolaeth Iesu Grist. Mae'r llyfryn dal ar gael, a fi wedi wneud apel yr wythnos yma, oherwydd mewn 2 flynedd, ydyn hanner 100 mlynedd cofio'r event yna. A lle ni ail gyhoeddi neu o leia ail gyhoeddi'r ysgrifau yn y cylchgan. Rhywbeth arall yw hwnna. Ond, eithon ni nôl ymlaen, pob dydd, ar yr eiriolaeth. Felly, gesyn nhw 4 bore. 1 bore ysdi fi, mae'r amser yn prysuro 3 peth. Yn gyntaf, sail yr eiriolaeth. Beth yw sylfaen cadarn ddisigl eiriolaeth Iesu Grist? Wel, fel roedd I dweud, mae holl neges llyfr yr Hebreaid yn datgan pam fod Iesu Grist fel eiriolwr yn ragori. Yn ragori yn ei natur, yn ei berson, ac yn arbennig yn ei waith achubol fel eiriolwr. Mae Crist fel eiriolwr yn meddu ar bob peth angenreidiol i'w swydd a'i waith. Nawr mae pob swydd a gwaith, pob swydd cyfrifol yn galw wrth gwrs am arbenigedd arbennig. Byddech chi ddim yn fy anfon I wneud gwaith, wel, mewn lot o lefydd, yn yr ardd, rhywbeth yn bod ar y plumbing yn y tŷ, ydych chi'n galw fi. Rhywbeth yn bod ar y coed, neu'r ffenest, neu rhywbeth. Fi'n gwybod pwy allech chi alw, ond dim fi bydde fe. Mae angen arbenigedd. Mae'r eiriolwr yn y fan hyn. Beth yw sail I eiriolaeth e? Wel, yn ei arbenigedd e. I arbenigedd fel Crist, fel Mesaia, fel arglwydd, fel brenin. I ni wedi gweld a'i arbenigedd e, a'i addasrwydd a'i ddawn, hollol profiadol fel gweddiwr. Fel gweddiwr. Meddyliwch chi. Am ei ddyddiau fe, ar y ddeiar, roedd yna nifer o bethau
le roedd e'n arbenigo arnyn nhw. I ni'n gwybod am y gwirthiau, i ni'n gwybod am y dysgu. Ond, yng ngeiriau'r emynydd, enciliau ef i'r mynydd. Beth oedd e'n neud yn encilio'r mynydd? I alw ar I dad. Tra roedd e ar y ddeiar, bu'n dair mewn gweddi, fi oedd e'n dysgu'r disgyblion I weddio, a nath e roi model iddyn nhw, patrwm o weddi. Ond, I chi'n cael yr adnod yma yn gyson trwy'r Efengylau, rhywbeth tebyg I hyn. Bore tranoeth, yn gynnar iawn, cododd, aeth allan, aeth ymaith I le unig, ac yno yr oedd yn gweddio. Roedd gweddi eiriol yn nodweddu I fywyd a'i weinidogaeth daearol. Un tro mae'n calanogi Pedr. Simon, dyma Satan wedi dy hawlio di, wedi dy nithio di, fel gogwrn, i'ch gogwrn fel id. Ond yr o'i fi wedi deisif, yr o'i fi wedi gweddio, neu'r gair gorau o'r Groeg, wedi eiriol troso ti. Cyn bod ti'n mynd mewn i'r broblem, cyn bod ti yn y magl, fi'n gwybod. Ac rwy eisoes wedi gweddio, cyn I ti gyrraedd y man yna. Rwy wedi eiriol drosod, na fydd dy ffydd yn pallu. Wedyn I chi mynd I, enghraifft, gardd Gethsemane. A beth mae Christ yn neud yng ngardd Gethsemane? O, wel, eiriol, gweddio. Ac yn wir mae'r weddi mor ddwys bod dafnau, nid yn unig o ddŵr, o chwys, ond gwaed, cymaint yw intensity yr eiriol yn yr ardd. Mae'r Hebreaid, llyfr yr Hebreaid, y bumed yn rhoi fel hyn. Ynyddiau ei gnawd, fe offrymodd Iesu weddiau, erfyniadau, gyda llef uchel a dagrau, I'r un oedd yn abl i'w achub rhag marwolaeth, ac fe gafodd ei wrando. O achos ei barchedig ofn, mai mab ydoedd, dysgodd I fuddod drwy'r hyn a ddioddefodd, ac wedi ei berffeithio, daeth yn ffynhonnell, tragwyddol, iachawdwriaeth I bawb sydd yn ei fuddhau, wedi ei enwi gan Dduw yn archoffeiriad. Mae'r llythyr at y Bread yn tynnu sylw at y gweddi yma, ac at y ffaith fod y gweddi yn rhan o ufuddod Iesu Grist. Byddech chi'n meddwl yn byddech chi, wel mae Iesu Grist yn fab Duw, sdim eisiau fe weddio. Ond wrth gwrs, gweddi oedd y ffordd I gael cymdeithas gyda'i dad. Gweddi oedd y ffordd iddo fe gadw mewn cysylltiad. Oedd nawr ar y ddeiar, yn bell o'r nef, ac yn ei ysbryd roedd angen nerth ac adnoddau arno fe fel dyn, ac mae'n mynd at y tad. Wedyn ni, y weddi fawr yn Iowan 17, yr eiriolaeth mwyaf gogoneddus, meddai un esboniwr, gliwch chi erioed tra roedd Christ ar y ddeiar, yn gofyn, yn eiriol, dros y disgyblion, yn gofyn am y bendithion yma, oedd am iddyn nhw gael. Pan ath e'r groes, ar y groes, fy nhad, mae'n eiriol, fy nhad maddau iddynt. Wedyn, gweddi eiriolaeth penodol wrth iddo fe orffen I weinidogaeth ar y ddeiar, I eiriau ola fe, fy nhad, I ddwylo di rwy'n cyflwyno fy ysbryd. Mae'n gweddio. Felly, y pwynt rwy am wneud fan hyn, mae'n sail cadarn cryf I weddio'r y nef oherwydd I ni wedi clywed y gweddiwr yma ar y ddeiar. Felly, yn ei waith o weddio, ac wrth gwrs yn ei berson, ac yn arbennig fel cawn ni weld, dyma'ch mwy yn y man, yn y ffaith bod wedi marw dros bechod, bod hefyd wedi atgyfodi, dyma'r unweddau, dyma arbenigedd. I ni yn y cwmni gorau, pan I ni'n gweddio yn enw Iesu Grist,
mae fel petai ni'n sefyll ar ddaear sanctaidd. I ni'n sefyll mewn lle. Mae'r lle sanctaidd olaf nawr. Mae'n bosib i ni fynd, achos i ni'n mynd yn ei enw ef i weddio. I ni'n dal llaw arbenigwr. Mae yna sail cadarn i eiriolaeth Iesu Grist. Sail yr eiriolaeth. Yr ail bwynt, sylwedd yr eiriolaeth. Beth yw gwirionedd mawr ac ystyr mawr eiriolaeth gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist? Ac yn arbennig falle, beth yw ei arwyddocâd i ni? Wel, dewch yn ôl at yr adnod, yr 25 yn Hebreaid 7. Dyma pam y mae ef hefyd, a dyma'r cymal bach, yn gallu achub hyd yr eithaf. Mae'n gallu achub hyd yr eithaf, y rai sy'n agosau at Dduw trwyddo ef, gan ei fod yn fyw bob amser i eiriol drostynt. Felly, pwynt mawr a sylwedd mawr yr eiriolaeth yw cymhwyso'r iachawdwriaeth. Dyna beth sydd yn digwydd yn yr eiriolaeth. I ni'n agosau ac mae Iesu Grist yn eiriol drostyn nhw y bydden nhw'n cael derbyn o ffrwyth fy ngwaith aberthol, o ffrwyth fy ngwaith buddigoliaethus dros y bedd. Mae'n achub hyd yr eithaf y rai sy'n agosau at Dduw. Mae Iesu Grist, mae ddymuniad ef i'n hachub ni, ac i'n hachub ni nid jyst yn y gwersyll le gawson ni'n hachub, neu yn y capel gytre, neu wrth ochr y gwely le bynnag ddath achubiaeth i chi, nid dim ond y foment yna, ond yr achubiaeth lawn, yr achubiaeth i gyd. Mae'r diwinyddion yn dweud ni fod yna mwy nag un modd yn dos e. Mae yna achubiaeth o'r gorffennol, mae yna achubiaeth yn y presennol, ac mae yna achubiaeth hefyd yn y dyfodol, yr achubiaeth gyflawn. Ac mae'r testun yma'n dweud ni yr eiriolaeth. Sail iawn ac eiriolaeth Crist. Medde'r ymunydd. Dyma'r sail a dyma'r sylwedd yr iachawdwriaeth, yr achubiaeth yma. Chi'n ei glywed yn Iowan 17, o dad, am yr rhai yr wyt ti wedi ei roi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, dyn nhw ddim yna eto, maen nhw ar y ddaear, mae yna bendithion yr eiriolaeth, ond y pen draw, rwy eisiau ni fod gyda'n gilydd. Rwy eisiau iddyn nhw fod, lle rwy fi, medde yr arglwydd Iesu Grist yn fan hyn, iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. Waw, mae yna lot fyna. Ond fe eisiau ti cadw nhw, a'i cynnal nhw, i nerthu nhw, i arwain nhw, i ddiogelu nhw, i cynorthwyo nhw, i gymryd un cam ar y tro, fel bod nhw'n cyrraedd gytre yn saff, fel bod nhw'n dyfal barhau. Hynny yw cymhwyso'r iachawdwriaeth lawn i'w bobl. Dyma swm a sylwedd mawr yr eiriolaeth, yn cynnal ni, yn cadw ni tan y diwedd. Will I make it to the finishing line? Darllenes i wythnos hyn am ryw redwr enwog, mor enwog, fi di'n ngofio enw fe. A dwi ddim lawr dy fi. Will I make it to the finishing line? Un o'r marathons mawr yma. Chi'n gofyn na weithiau? Mae mor bell. Fi mor wan. Allai braidd ddod i'r capel, heb sôn am cyrraedd y neff. Allai braidd wneud i trwy diwrnod, mis, blwyddyn. Will I make it? A mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud i fi'n eiriol. Cam wrth gam, dydd ar ôl dydd, mis ar ôl mis, blwyddyn ar ôl blwyddyn, degawd ar ôl degawd, beth bynnag yw y swm i bob un ohono ni. Mae e'n gweddio, mae e'n eiriol drosto ni.
y redwr yma, fi di'n ngofio enw fe, un o'r pethau oedd yn i ysgogi fe reit ar y diwedd oedd bod yna rhyw berthynas iddo fe yn y stand pan oedd e'n rhedeg mewn i'r arena fawr. Oedd yna rhywun yn y stand ac oedd e fel petai'n clywed i lais e, come on, you're going to do it, you're going to make it. Wel, dwi ddim yn gwybod a dwi'n mynd dros ben llestri fan hyn yn dweud fod yr arglwydd Iesu Grist yn mynd, come on, i fi yn nerthu, i fi gyda chi. Dyna wrth gwrs oedd yr addewid ar ddiwedd Mathew, sut i ni mynd i gyflawni'r comisiwn mawr? Ewch i'r holl fyd. Fe ddau'n eiriol drostoch chi. Mae'r achubiaeth yma, mae'n dadlen hachos ni, ger bron y tad, oherwydd yn problem mawr, ni wrth gwrs yw, fel bod ni'n redeg, fel bod ni'n cerdded y llwybr Cristnogol, mae yna pethau'n baglu ni. Amgylchiadau, ond yn fwy na amgylchiadau, pechod. Ar y dechrau, na beth oedd y rwystyr fawr, a dyma beth yw'r brwydr. Eto mae'r diwinyddion yn rhoi'r peth i ni, y tryfflig, Satan, cnawd a byd. A felly mae Satan yw e weithiau. Iesu Grist yn dweud wrth Pedr, mae Satan yn mynd i dynithio di. I ti'n allweddol i'r gwaith a bydd e'n trial i orau i dynithio di, i dy gadw di. A mae'r byd yma, mae yna feichiau oherwydd bod ni'n byw mewn byd. Glywson ni yn y darlleniad yn Rhufeinied, ochennaid. Mae'r greadigaeth yn ochenaidio. I ni'n ochenaidio. Oherwydd pwys byw yn y byd yma, ond sylwch chi yn Rhufeinied y corff. Y corff, llyddiedig gwan, y corff a'i boenau a'i feichiau. Ac wrth gwrs wedyn ni beth mae'r diafol yn neud wrth gwrs yw yn cyhuddo ni wedi anobeithiol. Chi wedi cael wythnos anobeithiol. Chi'n hopeless. Sym hawl â chi fynd i'r cwrdd a gweddio bore yma. Sym hawl â chi dystiolaethu a dweud wrth bobl eraill. Anobeithiol. Mae'r gyfraith yn condemnio ni. Ni'n darllen gair Duw a ni'n gwybod ni'n syrthio'n fyr. Mae'r gyfraith yn condemnio ni. Troseddwyr, pechaduried, anobeithiol, cydwybod yn condemnio, pechadur yw fe enw. Pwy a all ein hachub ni? Wel, fe ddarllenodd David Charles Jr. emyn Saesneg, a fe gyfieithodd yr emyn. Heddiw mae'n eiriol, heddiw mae'n eiriol. Eiriol dros wael ddynol rhyw. Gan ddywedyd o fy nhad, gwel fy nwylo I am trad. Mi a'i prynais, o gad iddynt fyw. Mae hwnna'n ran o'r eiriolaeth, falle'r eiriolaeth cychwynnol I ni'n hapus ohono. Beth oedd ateb y tad? Wel, mae Charles wedi cyfieithu hwnnw hefyd. Cant. Yn cofio'r eiriol, gad iddynt fyw. Beth yw ateb y tad? Cant os dy chwelant, a nwylaf fab dy fwyn, os wynebant at a fi ac os credant yn o ti, I dragwyddol fwynhad cant ei dwyn. Nawr, mae rhaid bod yn ofalus yn y fan hyn, falle bod e'n swnio i'n clyw ni, mae hwn yn tymach fel bargeinio. Bargeinio gyda'r tad mae Iesu Grist fel petai Duw yn anfodlon. Ond wrth gwrs trefn Duw oedd yr iachawdwriaeth. Nid Duw anfodlon yn derbyn Iesu Grist mwyn setlo rhyw broblem. Duw benderfynodd o dragwyddoldeb, dyma'r ffordd byddai pechadur yn cael dod ato fe. Duw ddanfonodd y mab nath ddod yn fodlon. Cynllun y tad oedd yr iachawdwriaeth. Mwyn anrydeddu'r deddf a chyfiawnder, roedd rhaid symud cost pechod, talu'r priser ein ryddhau ni, a Crist nath hwnnw, yr eiriolwr. Ac nid yw I farwolaeth a iachawdwriaeth ef yn angof nos na dydd yn ragwyddoldeb.
ac i ni'n cael dod at hynny. Wel, well i ni gael dyfyniad o eiddo ar Arthur Pritchard yn y fan hyn. Yn ei Saesneg gorau, oedd yn cyfieithu Robert Haldane y Diwynydd. Christ's perpetual intercession graciously applies the fruits of his accomplished work on the cross. Mae Iesu Grist yn eiriol ac mae'n eiriolaeth dragwyddol. Tra bydd angen yr eiriolaeth arno ni, fydd yr eiriolaeth yna. Cymhwyso yn gyson yr iachawdwriaeth yw gogoniant eiriolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Wel, mae hyn yn rhoi y trydydd pwynt i ni, sicrwydd yr eiriolaeth. Sicrwydd yr eiriolaeth, nid jyst maddeuant am bechod, ond sicrwydd bod ni'n cael hyder ger bron Duw pob amser. Meddyliwch am beth mae'r adnod yn ei ddweud yn Hebreaid, yr eiriolaeth sy'n sicrhau ein dyfodiad ni at Dduw. Ni'n cael dod, mynd a dod i'w gynteddau. Achub hyd yr eithaf, y rai sy'n agosau at Dduw. Allwn ni ddod yn agos. Allwn ni gael cymundeb. Allwn ni gael cymdeithas gyda Duw. Mae yna rhywbeth yn y fan hyn yn hannog ni i weddio. Pidwch gadael a dim byd i rhwystroch i rag gweddio. Yn llyfr yr Hebreaid, mae yna ddarlun o Grist wedi ddyrchafu i orsedd y nef, a gwaith yr eiriolwr yw ein dwyn ni i'r nef, nid yn unig yn derfynol, ond gewn ni fynd a dod, dyfod byth yn rwydd. Gewn ni fynd a dod yn awr, yn ysbrydoedd. Gadewch i ni nesau, mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Mae'r ysbryd glân yn cael ei ddisgrifio yn yn y Beibl fel eiriolwr. Felly meddyliwch chi am y darlun rhyfedd yma, mae Iesu Grist yn eiriol, mae'r ysbryd glân yn eiriolwr, ac i ni'n cael dod i fewn i gymdeithas, y tad, y mab, a'r ysbryd glân. Yn hyderus, cwmni a chymdeithas. Felly mae yna effeithiolrwydd i'n eiriolaeth ni. I ni'n cael dod a gofyn, i ni'n cael dod ac erfyn. Meddai Paul at yr eglwys yn Colosia, parhewch i weddio yn ddyfal, yn effro, yn ddiolchgar, gweddiwch yr un pryd drosom ni hefyd, ar i Dduw agor i ni drws i'r gair, i ni cael treithi diolgelwch Crist. Glywson ni nos Fawrth yn dod gan Rhys Roberts am Paul yn siarad gyda Timotheus. Yn y lle cyntaf felly, a rwyf yn annog fod ymbiliau, gweddiau, deisefiadau, eiriolaeth yw hynny. Dros beth? Wel, yn cael ei offrymu dros bawb. Dros brenhinoedd a phawb sydd mewn awdurdod, am i ni gael byw ein bywyd yn dawel a heddychlon, llawn diwioldeb a gweddisder. Peth da yw hyn, a chymeradwy gan Dduw ein gwaredwr, sy'n dymuno gweld pob un yn cael ei achub rag i ganfod y gwirionedd. Felly mae yna pleidleisio yn mynd i ddigwydd, a falle byddwn ni ffili cerdded y strydoedd, falle bod chi ddim eisiau cerdded y strydoedd dros un plaid, ond allwch chi pob un ohono ni wneud un peth tuag at yr etholiad yma, gweddio. Paul yn dweud ni, gweddiwch dros yr rhai sydd wedi rhoi eu hunain mlaen, wedi cael ei enwebu gan eu pleidiau, gweddiwch dros nhw. Bydd yn gwlad ni yn cael ei gadw yn heddychlon. Pam? Jyst i ni fwynhau'r heddwch nage, mwyn i ni fynd mlaen a'n gwaith fel gawson ni bore yma, gwaith o efengylu. Allwn ni eiriol fel mae Crist yn eiriol, a hynny yn hyderus. Fy mhlant rwyf yn ysgrifennu pethau hyn atoch i'ch cadw rag pechu, ond os bydd i rywun pechu, y mae gennym eiriolwr gyda'r tad Iesu Grist y cyfiawn. Ac am i fod e'n eiriol, mae'r sicrwydd a'r hyder yma gyda ni i ddod.
yn y darlun gawson ni o'r archoffeiriad y bore yma, roedd enwau llwythau Israel ar ei fron. Roedd e'n mynd mewn, roedd e'n cynrychioli pob llwyth, ac oedd e'n mynd i fewn, ac oedd enw pob llwyth. Wel, mae'r ymunwyr yn dod nhw wedi cael field day gyda hyn. Mae'n henwau'n ysgrifenedig fri yn rôl y llyfr mawr. Mae'n henwau ni yna, ond dyw enw ymbell un, ni ddim yn gwybod eto, dyn nhw ddim yna. Ni'n dweud y bore yma am bechgyn, grŵp o fechgyn yn y nosbarth ysgol Sili. Ac un peth o'n i'n neud pob prynawn di Sul, o'n i'n annog nhw i feddwl am un person allan nhw weddio drosto. Hynny yw un person allan nhw eiriol drosto. Ac oedd un bachgen yn dod ac oedd yn enwi ffrind ysgol. Ac oedd yn gofyn, allech chi weddio dros, wel, na i ddweud pwy oedd Andrew Norbury yn dweud, allwn ni weddio dros Liw, Lewis Roderick, allwn ni weddio dros Liw. Wel, oedd y gweddiau Andrew wedi bod yn effeithiol, do, mae Lewis Roderick yn y weinidogaeth. Ond Andrew yn dod yn enw Iesu Grist, yn uno gyda Iesu Grist. Oedd Iesu Grist yn gweddio dros Lewis Roderick. A mae Iesu Grist yn gweddio dros un o'i blant, a'n braint ni yw cael uno mewn ysbryd, uno mewn deisyfiad, uno mewn eiriolaeth. Y bydd Duw yn dod ar ai i'r bywyd. Dyma fel gorffennodd Arthur Pritchard yr annychiadau hynny yn 1976. Awn allan i'n Cymru gyfoes gyda'r wefr yma yn ein calonnau gan gredu y bydd iddo ein harwain innau at rywun y mae ef eisoes wedi ei baratoi i groesawu'r efengil. Y mae yna bobl lawer i mi yn y ddinas hon. Mae e'n eiriol drostyn nhw yn awr. Gadewch i ni ymuno yn sicr yn yr eiriolaeth yna. Gadewch i ni weddio. Arglwydd ein Duw, ro olwg i ni ar fawredd a gogoniant yr eiriolwr, Iesu Grist ei hun. Ac o arglwydd, os i ni wedi colli'r gwefr, roi ni at y wefr ysbrydol i fod e'n gweddio, fod e'n eiriol, yn eiriol dros o fi. O arglwydd, i ni wedi canu'r bore yma, fod e wedi esgyn yn ôl i'r nef, i eiriol dros o fi. Ac fe signa fe wnaed yn ein lan rhyw ddydd, yw fynwes yn y man, ond tan hynny, mi fydd e'n eiriol dros o fi. Cynorthwya ni, yn sgil ac fel ffrwyth i eiriolaeth ef i fod yn fwy cyson, yn fwy triw, yn fwy ffyddlon i eiriol dros eraill. Ac o arglwydd y cyfan dogoniant di. Amen. Wel, fe ganon ni remyn yma'n ddiweddar, ond mae'n emyn da felly ganon ni eto. Rhif 4 yn yr atodiad, ac mae'r cwpled yma'n dod ar ddiwedd pob pennill. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron, felly y brenin, yn eiriol ar dy ran. Y godwn ni ganu.
Does dim ysgol Sul, a ni wedi meddwl, wel, gewn ni ysgol Sul dyn gilydd ar y pwnc yma. Ond rwy wedi mynd i brynt fan hyn, cyffes ffydd y Methodistiaid Calfinedd, pwynt 19. Chi'n cofio? Beth yw pwynt 19? Am ei reolaeth Crist. Ges i flas arbennig yn darllen ac ail ddarllen, yn wir mae'r holl pwyntiau y bregaeth yn dod o'r gyffes ffydd. Felly, os byddwch chi'n licio darllen yn Gymraeg, Saesneg ar y cefn, ac cyfeiriadau Beibledd, wel, lle gael ysgol Sul, wrth yn gytra, na i roi y lawr ar y set ffrynt cymerwch un i bob teulu. Diolchwn i ti o arglwydd ein bod ni'r bore yma yn cael meddwl am yr arglwydd Iesu Grist ac yn nawr fod i ei reolaeth ef yn golygu i ni dan i fendith ef, dan dy fendith di wrth y madael, yng ngras ein harglwydd Iesu Grist, yn dy gariad di o Dduw y Tad a chymdeithas yr Ysbryd Glân. Amen.